Ih, seket-seket, oh. Yén mémé ngalih calon mantu, oh, pang sing cara di-update-an di story da ton, oh. Bo naik bo ningehang berita. Pang sing ayu benan cara kéné cingak naik. Wanita akan menjadi babu di tangan pria yang miskin. Begitu, wanita akan menjadi ratu di tangan pria yang kaya. Makanya ayu harus ngalih pria ané kaya-kaya. Contoh cara mémé né ton, makadang bapan ayu kan sugih seseh meleh. Setiap hari bisa shopping. Ah, sugih seseh meleh hari yang aliang mitra. Sing mungkin aliang mitra. Ayu capek, ayu ngelah tunangan lacur, yang penting tunang ayu setia. Iya, sing nek si paha ke gitu gemrong san. Eh, jangan diketarangin sifatnya. Eh, sing mungkin bapan ayu né ton mamitra, apa? Pan kéné jeneng mémé cara céléng. Anak durhaka san. Ijo ada céléng mabok kribo. Ih, tren 2025 body sémok nasa beringkat ke kéné. Apa sémok, sing sémok ada nih tau. Mana apa? Embung. Eh. Sama toleh ayu lihat. Beradu. Cantik. Ijo ya mangangsut ke kéké asing ke kéné. Ya, tren 2025, nih kéné adané tren cewek yang chubby. Chubby. Cara babi potong awak.